Leicung hlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun le roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Tiamcia Pathian biakam a tling kum thong ram kan naih chin chialmal cang e kan chan ni kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Pennak ral thuat tling ai sawm ca zumhnak siseh keden ca daihnak siseh ṭangphaw ca dinnak siseh luchin ca khamnak thawngṭha bia van sui khua pit nuam ah khin lamhmang ṭhia puan rang ai in zumtu pawl dawtnak he kan leng ṭi hna lai e zumtu pawl dawtnak he kan leng ṭi hna lai e. Hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong kan crusade zan hnihnak hmang kho dingin Bawipa nih caan ṭha kan pek i Bawipa min thiang kan thangṭhat ko. Tuzan caan ah a ngaitu vialte hmun kip le ram kip i a rak ummi a rak ngaitu vialte nan dihlak cungah Bawipa Jesuh Khrih nih daihnak le hnangamnak kan pe ko hna seh. Tuten crusade hi khamhnak thawngṭha bia tlangpi tar in a si le cucaah cun khamhnak thawngṭha bia a si caah Jesuh Khrih khamhnak a ngei rih lomi hna nih khamh a si rih lomi hna nih an ngaih i thawngtha bia kha an cohlan i an lak a si ahcun zungzal nunnak an ngeih lai i khamhnak an hmu lai. Cun khamhnak a ngei cangmi hna hrinthar a si cangmi hna zungzal nunnak a ngei cangmi hna zong nih kan ngeih ve a si ahcun kan khamhnak hi zeitluk in dah a thuh le a kauh le zeitluk in dah a sunlawi timi kan theih lai i Pathian dawtnak le velngeihnak khamhnak a ṭhatzia kha kan theih chinchin lai i thlarau thazaang kan i lak chinchin lai ti kha kan ruahnak a si. Cucaah cun tuzaan ah a rak ngaimi hna hawikom pawl hna zong nan thinlung kha rak i timlam u law thlacam bu tein rak ngai u law thawngṭha bia a chimmi bak hi ka caah a lak in kaa lak lai timi ruahnak thinlung ngei in rak ka ngai u tiah kan sawm duh hna. Cun nan herhmi nan siaherhmi nan hawikom pawl hna nan chungkhat pawl hna zong rak chim ve hna u. Hi online in phungchimnak um lai i khamhnak thawngṭha bia Reverend Gordon Zethiau nih a chim la le nang zong rak ngai ve tiah rak chim hna law thazaang rak pe hna law rak i thanh cio u ti zong kha kan sawm duh ve hna. I Bible Cathiang ka van rel ta lai. Bible Cathiang ka rel duhmi hi Efesa ngan panga a hme 14 a si. Ceunak nih cun zeizong thil vialte kha hmu kho dingin a ceuh dih i cucaah cun pei aw aa hngilhmi hna i hlau tuah u, thihnak khan tho tuah u, cun Jesuh Khrih ceunak kha na cungah a ceu lai. Bawipa nih Cathiang kan relmi a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Aw aa hngilhmi hna, hngilh timi hi phun hnih in chim khawh a si. Taksa in thih zong khi Bawi Jesuh Khrih nih cun aa hngilh tiah a ti. Hngilh tiah ti khawh a si. Cun a hrinthar ko ṭung i a tlu ṭhanmi hna zong khi aa hngilhmi ti an si. Cun hrintharnak a nei lo i Pathian lei lungkal lomi hna zong khi aa hngilhmi an si. Cucaah cun kan i hngilh sual maw? Aa hngilhmi kan si ahcun thawngṭha bia hi hi thawngṭha bia hi rak ngai hna u law i ṭhang cang hna u sih. Jesuh Khrih ceunak nih hin kan cungah hong kan ceuh cang seh ti kha Bawi Jesuh Khrih min in kan sawm duhmi hna a si. Thawngṭha bia chim hlan ah Bawipa Pathian sinah kan caan hmannak ka van ap ta lai. Thla cam hna u sih. Lei le van a sertu Pathian zeizong vialte cungah nawl a ngei i zeizong vialte a tuahtu Pathian Bawipa, nangmah nih cun misual hna hi ka sinah rak ra hna selaw zungzal nunnak hi phan hna selaw zungzal nunnak ah hin lut hna seh ti na duh bikmi a si. Zan caan ah Bawipa cu na duh bikmi na thinlung put cu Bawipa na rianṭuantu hna na fale hna thinlung chungah na kan pek i cucu kan duh vemi si. Tutan ah Bawipa ka Pathian COVID-19 ruangah minung tampi sinah biakinn chungah thawngṭha bia kan chim kho lo nain Bawipa online in thawngṭha bia chimnak caan ṭha na kan pek caah kan lung aa lawm, na min kan thangṭhat. A bik in tuzaan ah Bawipa ka Pathian Reverend Gordon Zaṭhio zong nih phungchimnak thawngṭha bia chimnak Bawipa a peh ṭhan khawh caah kan lung aa lawm. Nangmah nih Thlarau Thianghlim in Bawipa na hman lai i na umpi lai i chiti na thuh lai i Bawipa hmual ngei ngai in na thawngṭha bia chim lai i a ngaitu hna zong nih Bawipa ka Pathian an nun thlennak ding caah an lak lai caah Bawipa kan lung aa lawm, na min kan thangṭhat ko. Caan kan hman laimi hi nangmah kut chung kan ap ṭhiamṭhiam. Bawipa hnahnawhnak le buainak Bawipa ka Pathian nangmah nih kan phan hei piak ko. Thiang Thlarau in kan umpi ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam Pathian. Si ahcun atu cu thawngṭha bia chimtu Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm cang lai. Zan hnihnak tiang caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Zan hnihnak zong manh lo bu in thawngṭha ngaih duh ruangah caan a pe khomi le a ngaitu tu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. timi kha van phuan ṭhan ka duhmi si. Tuzan zong hi zanzan i kan chimmi thawngchia a peh a si lai. Voikhat cu ramdang ka tlawn lio i phung ka chim lio ah phungchimtu pa nih hin zan chiar te hi atu cu thawngṭha chimtu nih thawngṭha chimnak sala a ti lengmang le kai ziak lo tuk le tuzan ka chim dingmi hi thawngṭha bak a si lo hell tlaknak kong sila cu caah cun thawngṭha chim la ti lengmang hmang ti la u phungchim caan sala ti ko u ka ti le a fim ngai a thaizang kha van tlaih ṭhan atu cu amah nih a her ti ning paoh a duh paoh in chim seh ti tu zan zong hi zan zan i kan chimmi thawngchia ai he ai pehtlaimi kong a si rih lai i kha zei ruangah dah misual kan si tinak kong te hna thawngchia kha mu kan van chim cang i atu cu a palinak a peh sala thawngchia a palinak a peh misual khamh a si rih lomi hi a dirhmun zeidah a lawh phundang in kan chim si ahcun Mirang holh cun man's state by nature asilole God's estimate of man Pathian nih minung khamh a co lomi hi zei nan si a kan ti kan dirhmun Bible nih a kan chimhmi Pathian nih a kan chimhmi hi tuzan caan ah kan peh hna lai khamh a si lomi kan dirhmun khamh kan phak hlan kan dirhmun mi zei bantuk dah kan si timi hi tuzan ah kan zoh lai le chirhchanh Bible rel ka duhmi a tampi mi lakah ka van rel uar tukmi kai thimmi cu Efesa a ngan pahnih a hme pakhat in pathum si lai. Huan som tein ka rel lai, zaangfah tein thlacam bu tein rak ngai hram u. Hlan ah cun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi. Cu lio ah cun vawlei cung phunglam ṭhalo hna kha nan rak zul. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul. Cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna. A ngaingai tiah cun kan dihlak hin anmah bantuk cu kan rak si i kan i chuahkehpimi kan pumsa duhnak zulh khan khua kan rak sa i kan pum le kan lungthin duhnak he ai tlakmi paoh kha kan rak tuah. Midang cio bantukin kannih zong Pathian thinhunnak ing ding kan rak si. Bawipa nih a bia kan relmi thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Thla an kan campiak cang, kai rinh. Kan holh rih lai, tuzan kan cawn dingmi, kan theih dingmi cu thawngchia a si i misual mi hna kan dirhmun kong a si la. Kha mah le dirhmun i theih lo cu a poi tak si. I dawh lo ṭung i kai dawh lo ti i fian lo i mi dawh um i um cu mi an sim tuk. Pathian hmai ah zeidah ka lawh timi ṭha te i theih hi khamhconak ah lam a kan hruaitu an si. Tuzan caan ah cu kong cu pakhat hnu pakhat in kan van zoh hmanh la. Pathian nih zei nan si a kan ti dah kan ti ahcun a hrin ṭhan rih lomi khamh a co lomi cu pakhatnak mithi a kan ti. Mithi na si. Kei zong ka hrin ṭhan hlan ah mithi ka rak si. Tuzan caan zongah a hrin nan hrin ṭhan hlan cio kha mithi dirhmun nan rak si. Kan hrin ṭhan hnu cun mithi cu kan si lo. Sihmanhsehlaw hrin ṭhan hlan kham kan cohlan paoh cu mithi a kan ti bak hi. Hlan ah cun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi a ti. Thih timi a sullam hi tawi tein ka chim la. Thih ti cu minung tampi nih lo dup, um ti lo, thodong tiah kan ruah a si lo. Thih timi a sullam taktak cu i ṭhen a si. The meaning of death is separation. Thih a hrilhfiah cu i ṭhen hi si. Cu ruangah thlarau lei i thih ti cu zeidah a chim duh tiah cun Pathian thlarau le kan thlarau kanmah taktak kan hawikomh lo i kan i ṭhen hi thih tiah Baibal nih a timi a si. Thihnak hi Baibal nih a kan cawnpiakmi zoh tikah phun thum in ṭhen khawh a si. Pakhatnak pumsa thih. Zema ngan pahnih a hme 26 ahcun nunnak nih pum cu a chuahtak tikah pum cu a thi. Hi. Hitin kan chim hnga. Nunnak le pum an i ṭhen ahcun pum cu a thi. Cu ta cun pumsa thih, taksa thih hi thihnak phunkhat a si ve. Nain thihnak ṭihnung taktak khi a si lem lo. Pahnihnak thihnak kan timi cu thlarau thih atu ka van relmi kha hlan ahcun thlarau lei in nan rak thi a ti. Thlarau thih timi cu zeidah a chim duh bik? Pathian thlarau le kan thlarau ai kawp lo, ai hawikomh lo, aa ṭhen hi a si. Adam le Eve kha thingthei an ei hnu ah cun Pathian he an i komhnak a cat. Cu ruangah Pathian nih a van fuh hna tikah khan an zamtak le thingbur tangah an thuh tak an i kom ti lo. Pathian caah mithi an si. Hi thingthei kan thlauhmi hna nan ei bak ahcun nan ei ni bak in nan thi la. You must surely die on the day that you eat of. Ati. Nan ei ni bak ah nan thi la ti la. An thi maw? Thi. An zei? An thlarau. Pathian he an i ṭhen. Pathian he hawikomhnak an nei ti lo. An pum cu a nung rih. Khan ei hnu ah khan Adam le bang cu kum 900 le kum 30 tiang a pum a nung. Nain an ei ka bak hi an van thihmi cu zei khi a si? An thlarau a thi. Pathian thlarau le an thlarau ai ṭhen. Kha kha a chim duhmi si. Johan kuat khat a ngan panga hme hlei ni ahcun mu Pathian fapa a ngeimi nih nunnak an ngeih. Pathian fapa a ngei lomi nih cun nunnak an ngei lo a ti le phundang in thlarau nunnak ngeih lo zungzal nunnak ngeih lo hi thlarau thih kan ti. Cun phunthumnak thihnak cu Bible nih second death kawl holh cun duh tiah te chin a ti. Thih hnihnak ti ka si second death. Ha cucu biathlam 20 12 15 kar zongah kan hmuh. Biathlam 21 a hme pariat zongah kan hmuh. Biathlam 20 te hi ka van rel ta hmanh la. Biathlam 20 chungah zeitindah Bible ah kan ai tial kan ti si cun van ngai ta hmanh u. Cun thihnak le mithi khua cu meitili chungah khan an peih hna. Hi meitili hi thih vei hnihnak cu a si. Nunnak cauk chungah an min ai ṭial lomi paoh cu meitili chungah cun an peih hna a ti. Thihnak phunthumnak cu hell tlak thihnak tiah ti khawh a si. Hell tlak thihnak. Cucu thih hnihnak tiah Bible nih min a pek. Cucaah cun tuchun caan i van chim ka duh khunmi cu na thlarau kha Pathian thlarau he ai kawp rih lo ahcun nang cu Pathian hmai ah cun thlarau lei ah a thimi bak na si. Cucaah cun mithi nih zeidah an herh bik? Mithi nih an herh bikmi hi cu aw pek khawh ahcun nunnak an herh bik. Mithi khi a pum a thimi khi arsthin va tuh hna u a va thaw dah an ti la lo. Cite an lo an ti la lo. Kai lawm ti zong an ti la lo. Zeihmanh an cah sar tai lo. Nunnak a thimi nih an herh bikmi hi cu a pum a thimi nih an herh bikmi cu a si khawh cu nun ṭhan an herh bik. Lazarus nili nak an vui cangmi pa nih a herh bikmi hi thlan lung ṭial piak a si lo, ruak kha a si lo, nunnak a si. Anih cu Jesuh nih a thi nain a nunter. Mithi mi nih an herh bikmi cu nunnak bak a si. Johan pakhat 12 te hi ka uar taktakmi Bible cacang ah ai telmi si. Ka van rel ta hmanh lah. Johan pakhat 12 nak chungah cun zeitindah aa ṭial? Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa i an can cu minung phung ning na si lo, vawlei cung i hrinsor ning zong na si lo, Pathian hrimhrim kha an pa cu a si a ti le Pathian kan pa a si khawhnak ahcun a fapa Jesuh Khrih nunnak neitu hi kan co a hau. Cucaah mithi na si, nunnak na co cang maw? Ṭha tein i tuak aw. Nunnak na co maw? Tangka nan neihmi vial nan hngalh. Angki zeizat ka ngei ti na hngalh. Hngalh awk a um komi nunnak ka ngei ti i hngalh dingmi kan i hngalh rih lo hi cu a poi taktak mi si. Cucaah pakhatnak tuzan caan ah misual pa a dirhmun, misual nu a dirhmun cu thlarau lei ah mithi a si. Nang a thimi ah nai tel sual maw? Van i ruat ta ve tuah. Pahnihnak mitlau a si. Luka 19 a hme pahra cun Jesuh nih zeitin dah a ti? Mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra a ti. Paul nih Korin kuat nih a ngan pali a hme pathum ah zeitin dah ti rih? Kan chimmi thawngṭha hi aa thu a si ahcun a tlau liomi hna caah ai thup a si ko ve a ti. Hika Jesuh nih tlau a timi le Paul nih tlau a timi hi zeidah a si? Tlau a sullam hi nan hngalh dih ko. Tlau timi cu a taktak ahcun va um lo khi a si lo. Umnak hmun i um lo khi tlau kan ti. Luk a ngan hlei nga a hme pakhat in 24 kar kan rel ahcun tlaunak phun thum a cuang. Pakhatnak tu tlau a hme pakhat in pasarih karlak ah tu cu si a tlau tu kawm ah um lo. Phundang in tukhal pa a zohkhenhnak huang chungah ai tel ti lo i ramlak hmun dang ah a va um a va kawl le a va hmuh khah. Tlau timi hi um lo a si lo. Umnak ding i um lo hi tlau kan timi si. Cun Luk hlei nga a hme pariat in pahra ah kan hmuhmi cu minu sinin nga mu fang a tlau kha phaisa tlau zong kha tlau a si. Zei ruang dah phaisa tlau kan ti? A lo dup bia a si lo. Hlan lio ah cun Judah mi nu pawl nih hin phaisa tlang i ṭhi an i tuah tawn. Kha lak i pakhat kha a cat le inn chung bak ah a tlau. Tu cu ramtang ah a tlau. Phaisa tu cu inn chung bak ah a tlau ruangah inn chung a pei tlau ko cu ti le mei ai van le hmun phiah na kawl kha ani hnu ah a hmuh kha. Zei ruangah dah phaisa ka tlau kan ti? Inn leng ah a chuah bia si lo. Nuhmui nu hngawng ah ai oih ti lo. Nu nu nih khan a hngawng ah ai thlaih ti lo. Cu ruangah a tlau kan tinak a si. Zei ruangah dah fa fapa tlau kan ti tawn? Fanhiang pa a tlaumi zong kha a lo tup ṭung lo. A pa nih a co hnga ding ro a pek hnu ai lak ai lak le a pa inn in a chuak le khin lam hlat pi a tlau. Hi kai tlaunak pathum tu tlau, phaisa tlau, fapa tlau asilole fahniang pa tlau kha van ruat hmanh u. Aho tlaunak dah a hlat bik? Phaisa cu inn chungah lam nai te a tlau. Tu cu a vang hlat deuh ram tangah a tlau. Fanhiang pa cu khi ram dang ah foreign bak ah a tlau. Ho ta tlau cem an tlau dih ko. Lam nai te um zong tlau. Lam nai pa lam hlat pa um zong tlau. Lam hlat pi um zong tlau. Zei ruangah umnak ding i um lo hi tlau a si caah tlau an tlau dih ko. Tu cu a pial a tlau ai. Phaisa cu a tla a tlau ve. Fahniang pa tu cu amah lungtho tein amah duhthemnak tein a chuak ngiahmah le khin a kal hram a tlau ve ko. Cucaah nang zong kei zong mitlau kan si kan ti tikah zei khi dah kan chim duh? Mitlau kan sinak a ruang cu kan umnak dingah kan um lo, kan i pehnak hnga kan i peh lo. A bik in Korin kuat hnih a ngan panga me lei sarih ah aho paoh mi zei an si paoh ah Khrih chungah a um a si ahcun hrin ṭhanmi a si, ser tharmi a si ti khi si le Jesuh ah a um lomi paoh Khrih ah a um lomi paoh cu mitlau kan si. Noah lawng nih a aiawhmi cu Jesuh Khrih khamhnak khamhtu Jesuh a aiawh. Lawng chung a ummi Noah le chungkhar lawnglawng kha ti lakin khamh an si. Lawng chung a um lomi paoh an thi dih. Khamhnak lawng Jesuh na um maw? Cu na um lo ahcun na tlau. Johan hlei nga a me pakhat in pasarih kan rel tikah zeidah kan hmuh? Jesuh bak nih kei cu mitsur ruang kan si, nannih cu a nge nan si a ti le a nge cu a ruang ah ai peh phung a si le nang atu hi Jesuh ah nai peh maw? Jesuh mitsur ruangah mitsur nge bantukin naa peh maw? Nai peh lo ahcun mitlau bak na si. A tlaumi nih zeidah an herh? A tlaumi nih cun khamh an hau. Jesuh nih a chim kha kei cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah ka ra a ti. Mithi mi nih nunnak an herh. A tlaumi nih khamhnak an herh. Atu hi na tlau maw? Tlau lo. Van i tuak ta. Khrih ah na um maw? Jesuh na chungah um maw? Khrih ah nai pe maw? Cucaah cun tlau kan timi cu umnak hmun i um lo si caah Jesuh ah a um lomi paohpaoh cu mitlau kan si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Pathumnak zei dirhmun ah dah kan dir rih? Mitcaw dirhmun kan si. Phundang i chim ahcun the unsaved are blind. Khamhnak a co lomi cu mitcaw an si. Mitcaw. Efesa a ngan pali a hme 18 hi van ngai ta hmanh u ka van rel ta hmanh la. Efesa a ngan pali a hme 18 Bible cacang ṭha a si. Chingchiah awk Bible ah ai telmi a si. Efesa pali 18 ahcun zeitindah Paul nih a ti tiah an lungthin kha a mui annih cu zeihmanh an hngalh lo ca le an lung a ṭhawn caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo a ti. An lungthin bak a mui. A mui um ahcun zeihmanh kan hmu kho lo. Mitcaw bantuk kan si. Korin kuat hnih a ngan pali a hme pali hi ka van rel rih hmanh lai. Zeitindah Pathian bia nih a ti rih kan ti si ahcun annih nih zeicah dah an zumh lo ti ahcun hi vawleicung khuazing ṭhalo nih hin an lungthin cu mui lak ah a chiah peng hna caah a si. Minung tampi nih zei ruangah dah misual ka si ti zong an hmuh khawh lo. Jesuh khamhtu zong zei ruangah dah an hmuh khawh lo ti ahcun khuachia nih an thinlung kha an a mit a cawtter hna, an mit a cawtter hna. The God of this world blinded them a ti. Hi vawlei khuazing nih hin annih cu an mit a cawtter hna, khua hmu loin a tuah hna a ti. Cucaah hrin ṭhan lomi, khamco lomi cu mitcaw bantuk an si. Mitcawt hi phun hnih um Bible caah thlarau mitcawt le taksa mitcawt. Bartimaeus te hna kha a mit a cawmi a si. Johan a ngan pakua chung i a chuah kai mitcaw pa hna kha taksa mitcaw a si. Jesuh nih khua a hmuhter hna. Cun thlarau mitcawmi cu zei bantuk dah an si ve? Taksa mitcawmi nih a sen a nak an thleidang kho lo. A mui a ceu an thleidang kho lo. Thlarau mitcawmi zong nih hin hmuh khawh lomi kan ngei ve. Thlarau mitcawmi nih an hmuh khawh lomi cu zeidah ai tel pakhatnak? Misual ka si ti an hmu kho bal lo. I'm a sinner. I have sinned an ti kho lo. Misual ka si, sual ka tuah ti an hmu kho bak lo. Zei ruangah khuachia nih an thinlung mit a cawtter hna, mu a kham hna. Cucaah cun dah khaw crusade kan tuah tik, camp kan tuah tikah hin sual kong hin i thum hna kan chim hna cu. A herh tuk, a herh tuk. Bauta bata sinah cun cu bantuk cu chim tam herh lo. Khrihfa ka si ci ai timi hrin ṭhan lo nih cun aw hi biatak biatak te theih a herhmi si. Mitlau kan si. Cun mitcaw kan si. Johan pathum a hme pathum ah Nikodemu bak kha Jesuh nih ti kha ti le thlarau i hrin ṭhan lomi nih cun Pathian pennak vancung pennak an hmu kho lo ti ko. They cannot see the kingdom of God. Zei ruangah thlarau mit pei an caw cu van pennak hi an hmu kho lo, an ngia kho lo. Oh, Korin kuat khat a ngan pahnih a hme 14 zongah khan natural man nu hrin fa sawhsawh nih cun cunglei thlarau thil pek te hna hi a thei bak in an thei kho lo, an cohlang kho bak lo a ti. Cucaah cun pei Thlantlang peng pastor pa pakhat nih a hrin ṭhan hlan ah zeitin thla bia chim an khua zong ka chim la lo, a min zong ka chim la lo, amah zong a nung rih. Ai lak ai lak le ei timi cu eh atu lio piangthar pawl i thlarau thil pek an timi holh theih lo te hna hnak in cun ṭha tein thei u ei ti cu Khrihfabu kha ar ek non pai per non khat hi a ṭha deuh nan piat tal a lian deuh la ei ti cu an vai nuam ngai cu ningzak in a mawh lo. Bible kum li ka va cawng ti ve le a mawh lo. Thiang Thlarau i cawnpiak lomi nih minung cawnpiakmi nih biatak an pem bal lo. Cucaah cun mitcaw na si sual maw? Mitcaw ka si sual maw? Nangmah le nangmah nai hmu maw? Misual ka si ti nai kheng maw? Cun thlarau mitcaw mi nih cun hmuh khawh lomi an ngei rih. Zeidah? Khamhnak hi vailam tahnak Jesuh Khrih a thih le thawh ṭhannak thawng na si ti le thisen thawng na si ti hi an hngal kho lo, an hmu kho lo, an thlarau mi te caw. Van kai lai hna hi an i ruah sual. Pathian fa an si lo nain Pathian fa ti hna an i ruah sual. Cucaah cun mitcaw mi nih hin hmuh khawh lomi pahnih an nei ka ti cang kha. Misual kan si an hmu kho lo. Misual ka si ti an hmu kho lo. Khamhnak hi vailamtah cung i Khrih thawng lawng na si ti hi an hngal kho lo, an pem kho lo, an hmu kho bak lo. Johan pakhat a hme panga te khi ka van kau ta tak hmanh la. Johan pakhat panga ah zeitindah Pathian bia nih a ti ti cun van ngai ta hmanh u. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit kho bal lo. Jesuh kha ceunak a rak si le muihnak nih a tei kho lo a ti. Nain khakha minung tampi nih Jesuh kha an rak hmu kho bak lo. Zei ruangah? Messiah si ti an hmu khawh lo ruangah vailam an tah phah cu an thlarau mit a cawt caah hihi Pathian nih a kan pekmi Messiah kan hngahmi Messiah si ti an hngal lo an hmuh lo ruangah vailam tah cung tiang ah an rak tah phahnak kha a si. Cucaah cun Johan nih Johan ca chungah Johan pathum 19 zong ah van pe rihmi cu biaceih ning cu hitin a si: Ceunak cu vawlei cung hi a rung phan ko cang, sihmanhsehlaw mi nih thil ṭhalo kha an tuah caah ceunak hnak cun a ti muihnak tu kha an duh deuh. Jesuh nakin Barabbas hna an i duh deuh. A mak tuk nan ti ko lo ma? Pilate mi thi mu. Ahodah ka luatter lai? Barabbas maw? Jesuh dah? Barabbas luatter an ti. A hmaan tuk. Thlarau mitcaw mi nih cun thim awk an hngal lo. Jesuh vailam an thah. Barabbas an luatter. Mitcaw nih cun thil ṭha taktak hi an hmu kho lo, an pem kho lo. Mitcaw nih zeidah an herh bik? Khuahmuh. Khuahmuh na duh maw? Khuahmuh kan herh bik. Jesuh nih cun kei cu vawlei ceunak ka si. Johan 8:12 a ti. Cucaah tuzan caan ah hin hi bia na ngaih bu hin khamh ka co rih rua lo na ti ahcun Bawipa ka sining hi thlarau in ka hngalhter. Mithi ka si sual maw? Mitlau ka si maw? Mitcaw hna ka si maw? Ka mitcawt le ka mit deiter ding in kaan duh. Ka bawm, ka cawnpiak, na biatak ka hmuhter tiah thlacam tuah. Palinak, mizaw le damlo a si. Khamh co lomi nu hrin fa menmen cu mizaw zong a si, damlo zong a si. Isaiah pakhat a hme panga kan rel hmanh la. Bible ca hi rang nawn in nan kau manh la lo le Bible ca nan kau ka bia nan tlolh hnak tha cun pakhat panga ti te ṭial lo le nan manh tikah nan duh le rel te u. Isaiah pakhat a hme panga ka van rel hmanh la. Zeicahdah nan puar chin lengmang ko? Fak chinchin in dantat ma nan duh? Israel mi hna, nan lu cu hma a khat i nan lungthin le nan ruahnak cu a zaw. Nan lu cu hma a khat, nan lungthin, nan ruahnak a zaw. Paruknak, nan ka sikin nan luthlung tiang nan pum cungah hin khuazei hmanh ah damnak a um lo. Hma le rung in nan khat dih. Nan hma cu an in ṭawlpiak hna lo i an in tuampiak hna lo, si zong an in thuhpiak hna lo, a ti. Hi Israel mi kha kan dam lo ti awk an hngal lo. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ahcun aw an lu a dam lo, an thinlung a dam lo, an ruahnak zong a zaw, an ke in an lut tiang khuazei hmanh ah damnak um lo. Cucu minung kan dirhmun si tawn. Na ke tuak biakinn lei pan ma huam deuh zu in nomnak in kal thla duh deuh na duhnak paoh thla na kal na ke dam lo kha na kut te dam maw na kut nih hin Bible kau ma huam deuh Facebook i mi kong kau kan kut hna zong a dam lo tuah lo ding a tuah tlaih lo ding a tlaih kuak ai tlaih zu ai tlaih ritnak mi ṭhalo le bang cun meithal an i tlaih le mi an kah hna kan kut a dam lo phe hna kan i kahnak kan kut a dam lo mi chaw hna kan fir mi tangka hna kan lak Pathian chaw hna kan hman kan kut zong a dam lo kan lu te dam dam hlah kan hna nih hin thawngṭha theihnak in mi ṭhat lonak kong theih a duh deuh kan hna zong a dam lo kan mit te dam maw dam hlah kan mit nih hin Bible zoh huam lo Thawngṭha he ai pehtlaimi Pathian bia rel hnak cun tarinca mi a cheu lo bang cu aw Daw Aung San Suu Kyi kong rel hi Jesuh kong rel nak nan duh deuh kha nan mit a dam lo kha nan ruahnak a dam lo kha mizaw le midam lo kan si ti hi thei hna usih. Kan thinlung te dam maw? Jeremiah 17 a hme pakua pahra kan rel ahcun Bawipa nih e minung lungthin cu zeidang vialte nakin a zer bik damh khawh ti lo tiang in a zaw cang ati. The heart is deceitful above all things. It is no too hard to be healed. Ati. Asilole it is too sick to be healed. Damter dingah a zaw tuk ati. Kan lungthin kan lungthin zong a dam lo. Cu ruangah cun pei mizaw nih zeidah kan herh? Dam kan herh. Cu ruangah pei Jesuh nih hin kan damnak dingah a kan tuarpiak cu. Ezekiel 36 a hme 26 le bangah cun lung bantuk i a hakmi nan lungthin ka kalak lai i titsa bantuk i a nemmi lungthin thar kan pek hna lai a ti. Mitcaw nih khua hmuh kan herh bantukin midam lo nih damnak kan herh ve. Na dam maw? Thlarau ah na dam maw? Pumsa na dam maw? Pumsa dam cu a ṭha ve ko nain pumsa damnak in thlarau dam kan herh deuh ving mizaw le dam lo nan si tiah Pathian bia nih a kan ti. Panganak mihlun a si. Hrin ṭhan lomi dirhmun, khamh co lomi dirhmun cu mihlun dirhmun bak a si. Rom a ngan paruk, a hme paruk a van kau rih hmanh la. Bible ca lengmang hi Thiang Thlarau nih thaw a chuahmi si caah hiti i Bible ca ka kau i ka rel lengmang nak a si. Rom a ngan paruk, a hme paruk ahcun zeitindah Pathian bia nih a ti? Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. Kan minung hlun, kan mihring hlun hi minung hlun ti zong a ti tawn. Hi kan nu le nih an kan hrinnak bak hi a ṭhang pengmi Thiang Thlarau a co rih lomi paoh cu ngakchia te a si zongah tarpi a si zongah mihlun ah a chiah. Kum sarih si zongah mihlun ah a chiah. Kum 90 le kum nga si zongah mihlun ah a chiah. Bible nih mihlun a ti tawnmi cu nunnak thar Thiang Thlarau a co rih lomi nun hi cu minung hlun ti a ti tawnmi cucu Pathian nih a duh lo tuk ruangah hin Khrih he vailamtahnak ah a thah chih. Kan fim mihlun a dirhmun cu kan fimnak zong kanmah pumpak dinfelnak zong Pathian nih zeihmanh ah rel lo, a thah bak in a thahmi si. Minung hlun an si, mihlun. Efesa 4 20 le hnih hin ka van rel rih hmanh la. Efesa 4 22 Pathian bia cu a ṭha tuk, van ngai rih hmanh usih. Kha Efesa a ngan pali a hme 22 ah cun cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Pathian nih a kan zoh tikah hin mihlun, mihring hlun he a dirmi, mihring hlun he a tlonglengmi in a kan hmuh. Kha chingchiah olnak ah em lawng te panga ka hman hi. Mithi, mitlau, mitcaw, mizaw, mihlun kan si. Paruknak sal a si. Sal a si. Kan i theih lo. Ahohmanh nih sal si kan duh lo. Sinain sal kan si. Aho te dah sal a si? Mirum nih an cawkmi hna, bawi nih an neihmi hna minung khi sal tiah Bible nih a ti tawn lo. Sal an si ve ko nain. Thlarau lei kan zoh ahcun mi zeidah sal an si? Misual paohpaoh hi. Johan 8 34 bak ah khan sualnak a tuahmi paoh cu sualnak sal an si tiah Jesuh nih a ti. Sualnak a tuah lomi kan um lo. Cucaah sualnak sal kan si. Sal bak kan si. Sal dirhmun cu a har tuk. Amah a duh tikah a it kho lo. Amah a duh tikah a tho kho lo. Minung zong hi sual nih a kan sal ruang han aw kan duh na lo bu in zu hna kan din cu. Zu dingmi hna khi a zeimaw caan an i ṭhoh khan ruam lo. Kan khua pa amah cu pastor tiang a ṭuan cang. A pianthar hlan a chimmi kan i chuak tukmi cu Nun Lian pa ti hawi zu din zu ka din lio ah hin aw kai hua ngai do ti ziah tin vei khat bang cu palik la kha ca tlawm tuk ko nain cuai tan te ka cawk le ka fa le san ho tuk ai ka ti le kan nu ka chuan ter le zan riah keimah lawng ka ei la ka ti le sa cu kai chuah le aning in ek viar ka ei ti cu cuai tan bak a thaizing ah khan ka zuri cu ka lung vang fim le kan nu zan vok sa kha tang ti maw ka ti le aye ma ko zan ah dawh nangmah nih a cuai tan ning in na ei viar le na fale le kei le bong cu an ṭam fe dawh kan i meh ko cu a zei tan nem mam cu ma ti le he tiah ka ṭap ti cu ziah me hi ti ka um hnga ka ti le he ka va ṭap le tlawmpal ah zu din in ka kal ṭhiam ti cu a duh lo na an zu nih a sal hna kuak nih a sal hna si ṭhalo nih a sal hna a cheu kan fale cu mu games nih a sal cang hna ngaihchia tuk a si sual nih a sal hna A cheu cu aw lihchim nih a sal hna. Lih an chim lo ahcun an kaa thaw kho ti lo. A cheu cu capo saih nih a sal hna. Zei nih dah an sal? Kei hna hi zei nih dah rak ka sal ka hrin ṭhan hlan ah? Naingan zi carel nih na rak ka sal dengmang. Lapsawng sak nih a ka sal. Biakinn tiang ah lapsawng ka sa ngam. Guitar tum ka rak duh tuk. Kai rak i uah tuk. Uahnak nih a ka sal. Zei sal dah nan rak si cio? Kuak sal ka si bal lo kei cu, zu sal zong ka si bal lo. Nu a duh tukmi zong ka si lo, nu sal zong ka si lo. Ninghngal nih a ka sal, uah nih a ka sal, nainganzi nih a ka sal, nuamhnak capo saih nih a ka sal. Capo saih hna he ka rak thiam tuk, atu hi kai sum cang le si. Capo saih le misawi ka thiam tuk ruangah Rengkun i MSc ka rak cawn lio le bang cun picnic kan kal lai ah ka hawipa pakhat nih a hong le oh ka leh mi umi zakung mifim ngai te nih u ṭhio ti hawi ti le zaangfahnak tein thaizing picnic ah hin aw zaangfahnak tein kei cu ka sawi hlah hang ka sawi hlah zaangfahnak tein nang bisawi ca fak tuk ka celh lo cu ca hang ka sawi hlah lo tu in lakphak ti in dang cia ning a ti cu mi sawi le nih chuak capo saih hna nih a rak ka sal keimah kai tel lo ahcun picnic tuah hna a nuam lo an rak ti sal ka rak si kei zong sual sal kan rak si bawi nan nei cio la Peter kuat hnih a ngan pahnih a hme hlei kua ah Peter nih zeiti minung cu a teitu paoh sal a si kha zeite nih dah kan sal kha Nai thei maw? Uktu na nei kha, bawi na ngei kha. Minung in bi hlah rih in. Ramdang ummi hna, nan boss khi ka chim duhmi si lo. Company neitu nan boss pawl khi ka ti lo. Sual lei ah hin zeidah na boss si? Thathut nih ma an sal. TV zoh nih ma an sal, video zoh nih ma an sal, kuak nih ma an sal, zu nih dah an sal. I ruat ta u, zei nih dah an tei? Zei nih dah an tei? Kan khua pa hna cu aw kuak nih a sal tuk le lo rian ṭuan ah facang ṭuan ah ai thawh le mengli a kal hnu ah kuak a phil a thin hung a ke tek le a ti le mah le mah a volh lei kha thang tak vawlei a lamh le a zici tukmi kuak ka phil ti le lo phir a tlik bak na ti ko. Kuak nih a sal kuak lo in a um kho bak lo. Nan nih te zei nih dah an sal hna? Paul nih a ti. Roma ngan paruk a hme pakul chungah cun sualnak sal nan rak si lio ah khan dinnak he cun nan i hlat tuk a ti. Paul zong sal a rak si. Zei sal Paul hna kha nawl bia sal ah a rak tang. A cheu cu biaknak nih a sal hna. A cheu cu Khrihfabu nih a sal hna. An bu an ṭanh tuk. An bu si lomi hna kan huat. Ka hawipa nih a ka chim, an bu min zong ka chim la lo. Ka hawipa ka chimtu zong atu nung rih, tu zan zong ka bia zong rak ngai men la, a ka chimmi si. Kan khua pahnih Mizoram ah thingput an hlawh le thing he cun khua chung an vang lut le lamchak pa nih van zoh hna le Burma lei man an si a ti le aw ti le eng ko hran nge ti le pakhat pa nih kei cu vei ah zu PC ka si a ti. Na hawipa kha te ti le ani cu mission a si a ti le nang zu PC na si ahcun kan inn ah ra lakphak ti hong ding mission pa kha cu hong hlah seh a ti ti ko. Mi mi cheu cu kan bu hi kan bia le kan bu si lo mi hna cu va ek ek ei lo sa bantuk ah ei lo sa bantuk ah kan ruah hna, ek bantuk ah kan ruah hna. Zei nih dah an sal i dap ta u. Pasarihnak, khamhnak a co lomi pa cu, a hrin ṭhan lomi pa cu biafak tak in ka chim la, khuachia fa a si. khuachia fa bak a si. Cun khuachia fa he ai pehtlaimi rul rul fa ti zongah ti khawh a si. A fak tuk. Aho bia in Jesuh bia in ka lakmi si. Veikhat cu upa pa atu le nih ka sawm le ka va cawnpiak. Zanli lawng kai manh ka ti. E Senthang peng tlawn kai tim. Zanli te zong ṭha ko lan ti le ka cawnpiak le a zan hnihnak ah hin na hrin ṭhan lo ahcun khuachia fa na si ka ti. A thin hung tuk. A dam lomi si caw a tho le zaṭhio na bia hi ka hua tuk. Khuachia bator fa si ka duh lo a ti. Na si me cu a khuazei le khuazei thla na lak a ka ti. Bible ca cu ka van kau le ka rel piak le a dai tuk. Johan pariat 44 ka rel piak le a dai tuk. Aho te dah Jesuh nih nan nih cu nan pa khuachia fa a ti hna. Amah a zummi Judah mi pawl kha bia an i al le sualnak a tuahmi paoh cu sualnak sal nan si a ti khan an hua tuk. Sal kan si lo an ti. Sualnak a tuahmi paoh a van ti tikah khan kannih cu Abraham fa kan si an ti. Pathian cu kan pa si an ti. Nanmah te nan manh le va rel te u Johan pariat a hme 30 in 44 khi a donghnak ah hna hnok Pathian lawlaw pe kan pa si ko cu an van ti le hna hnok tawng cang hna ning lo ti le nannih cu nan pa khuachia fa nan si tong ko. Vei aw biaknak i a ṭang tukmi hrin ṭhan lomi tham cu fiang tein thei u. Khuachia fa an si. A duh a reverend va si seh, pension la lai reverend venpi zong va si seh, khuachia fa si a pianthar lo ahcun. A duh a PhD zong awng seh, a hrin ṭhan lo ahcun khuachia fa a si. Laimi tampi nih cun pastor lak ding ah hin a degree a sang ma, PhD awng ma, doctor tal a si ma. An duh a PhD panga zong va nei hna seh. An hrin ṭhan lo ahcun khuachia fa an si. Atu lio ah hin khuachia fa Pathian rianṭuan kan tam tuk mi hi ngaihchia taktak a si. Kha hrin ṭhan lomi cu khuachia fa. A zei caan ahcun cucu ai lak ai lak le rul fa tiah Jesuh nih a ti. Mathai 23 a hme 33 thum ahcun Farasi pawl bak kha rul hna rul fale hna zeitindah hell taknak dantatnak in kan luat la tiah nan i ruah ngam a ti ko. Farasi Pathian a biami bak thla a cam tawnmi cheuhra cheukhat hmaan hmaan a pemi mi uah mi hrin ṭhan lo pawl kha rul hna rul fale hna a ti. Cu tu zan caan ah hin khamh a co lomi hi cu kan dirhmun a rak chia tuk ti hi i hngal hna usih. Khuachia fa, rul fa dirhmun ah Bible nih a kan chiah. Pariatnak khamh a co lomi pa cu Pathian ral a si. Phundang i chim deuh bak ahcun tapung ti leh khawh a si. Mirang holh ah zong ah a ti ko. Rebel a ti bak ko. Roma ngan panga a hme pahra ka rel hmanh lah. Roma ngan panga a hme pahra hi zong hi i chingchiah hna su. A herh tukmi Bible cacang a si. Roma ngan panga hme pahra kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe rih seh. Pathian ral sim na duh deuh Pathian hawikom si. Ai tel veve kha kannih cu Pathian ral kan rak si. Kan hrin ṭhan hlan ahcun Pathian fa kan si hlan ahcun Pathian dotu tapung a thomi kan rak si. Pathian ral. Roma kan pariat a hme pasarih a zan khatnak hi kan chairman pa i a relmi a cunglei te kha Roma kan pariat a hme pasarih ka van rel hmanh lai. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo. A ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo a ti bak ko. Pathian ral a simi taksa a nungmi nih cun nawlbia zul cu i tim duh hlah. Na zul kho bal la lo. Ka zul kho bal la lo. Zemang an pali a hme pali ahcun zeitindah ti ri? Hi vawlei he ai hawikom tukmi cu Pathian ral an si. Zemang an pali a hme pali. Vawlei a duh tukmi, vawlei he ai hawikom tukmi cu Pathian ral tapung an si. Pathian ral na si sual maw? Ka ṭanh tuk na ti zongah aw. Pathian ral si khawh si. Mah nawl i duh paoh biachim, mah nawl i thil tuah, taksa duh ning paoh i tlonlen cu Pathian ral kan sinak a langhtertu an si. Ha, Pathian ral simi nih cun zeidah a herh bik? Pathian he i rem a herh bik. Khuasa fa nih zeidah a herh bik? Pathian fa i can hi a herh bik. Sal nih cun zeidah a herh bik? Luat a herh bik. Mihlun nih cun zeidah a herh bik? Thar a herh bik. Kha pakuanak Pathian thinhunnak ing ding a si. A hramthok i ka van relmi Efesa a ngan pahnih a hme pathum kha aho paoh kan si ah nan si ah kan hrin ṭhan lo bak a si ahcun Paul nih a ti kha Pathian thinhunnak ing ding kan rak si a ti. Vawlei cungah aho thinhun dah ṭih a nung bik? Pathian thinhun tluk i ṭih a nungmi a um lo. Zung i rianṭuantu nih cun an bawi cem an lu cempa a thinhun hi an ṭih tuk. Ana sinpa thinhun cu communist ram hna cun an ṭih tuk. Atu lio chaklei Korea ram nih cun Kim Jong Un a thinhung la ti hi an ṭih bikmi a si. Asinain minung le minung thinhun hnak cun Pathian thinhun tluk i ṭih a nungmi a um hrim hrim lo. Pathian thinhunnak ing ding fa ti thei ahcun aw sual chir a ol te dakaw. Sual cungah hin Pathian hung a thin hung tuk. Misual cu kan daw ko nain Johan pathum 36 hi a herh taktak mi Bible cacang. Evangelist tampi nih khamhnak kong an chim tikah an tlolh lomi, an telh zungzalmi Bible caang a si. Ka rel hmanh lai. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko lai. An cungah Pathian thinhunnak a um zungzal la. Atu thawk in an hrin ṭhan lo bo ahcun hell an tlak tiang hell chung zongah Pathian thinhunnak an ing zungzal la. Zeitluk in hme ṭih a nun. Pathian thinhunnak ing ding an si. Cun pahranak leiba ngeimi a si. Tuchun caan ah minung tampi nih leiba ngei kan rel lo caah hin kan ral a ṭha tuk. A ngaingai ahcun aw tangka leibat hnak in sual man leibat hi ṭih a nung deuh. Roma ngan paruk a hme 23 ahcun sualnak man cu thihnak a si. The wages of sin is death. A ti. Sualnak man cu thihnak a si. Leiba dawh na ngei hi tu hi Sualnak vialte hi an cawh dih te la Pathian nih. Sual leiba a ngeimi kan si. Galatia ngan paruk a hme pasarih. Mi nih a tuhmi a zun hrim hrim la. Mi nih cun a tuh bantuk in a zun la. Ti si ko. Cucaah tuzan caan ah hin Pathian nih khati khan minung hi a kan hmuh ning a si. Cucu misual khamh a si lomi minung hna an dirhmun kan hrin ṭhan hlan i kan dirhmun a si. Khan thawngchia a panganak ka pe rih lai. Pathian nih misual a hmuh ning. How God sees us. Pathian nih hin zum lotu hrin ṭhan rih lomi hi zeitindah a kan hmuh? Pathian hmuh ning in ai hmuh lo paoh ahcun na hrin ṭhan kho bal la lo. Pathian hmuh ning i kan van i hmuh cang hin cun hrin ṭhan cu a ol tuk. Hrin ṭhannak cu aw minute panga thawngṭha kan chim ah hin mi nih hrin ṭhan khawh a si. Nain hrin ṭhan ka herh ti i hmuhnak ding ah hin cun ninga hna Bible cawn hna hau tawn zeimi caan ah cun kan peh rih lai. Pathian nih misual a hmuh ning pakhatnak zeitindah kan hmuh? Zeitindah a hmuh? Fihnung le a thu a maanmi a kan ti. Fihnung a thu a maanmi a kan ti bak hi. Job 14 a hme pali ka van rel la ṭha tein rak ka tlaih u. Job 14 a hme pali ahcun Bible nih Hitin a ti. Cu bantukin a thiang lomi minung chung cun a thiangmi zeihmanh a chuak kho bal lai lo a van ti ko. Cu minu nih a van hrinmi minung i chung i a chuakmi cu ha Job 15 chungah cun zeitindah a hme hleilin ka van rel rih hmanh lah a ti ti ahcun minung cu zeidah a si a thian khawh lai cu Nu hrinmi fa cu zeidah a si a din khawh lai cu? Pathian nih a mithiang hna hmanh kha a zum hna lo i van hna hmanh kha a hmai ah sual lo an si lo ah cun zeitindah fihnung a si i a thu a maan i ṭhatlonak cu ti bangin a dingmi minung chinchin cu a si khawh lai. Fihnung le a thu a maanmi a kan ti cu kan inn chungah, kan cabuai ah, kan bizu ah, kan thingkuang ah a thu a maanmi kan chia duh bal lo. Zu ruak a thu a maanmi kan coka um ahcun kan duh lo. Fihnung a kan ti, a thu a maanmi a kan ti hi. Pahnihnak zeitindah kan hmuh rih? Tholung le cangcel bantuk ah Pathian nih hin a kan chiah, a kan hmuh rih. Job a ngan 25 a hme palin panga ruk tiang ka rel hmanh la. Asiahcun zeitindah Pathian hmaiah minung cu a din khawh lai? Nu chung in a chuakmi cu zeitindah a thian khawh lai? A van ti. Pangana zohhmanh a mithmuh ah thlapa hmanh khi a thiang lo i arfi hna hmanh khi sual lo an si lo. Zeitluk in dah tholung ceu a simi minung cu a si chinchin lai i cangcel ceu a simi mi fapa cu a si chinchin lai. Tholung cangcel hmuh bak na kan hmuh. A tholung taktak an si a ti lo. Cangcel taktak a si a ti lo. Tholung bantuk cangcel bantuk a kan ti. Ka hal tawn hna. Zei hi dah a chim duh ka ti tawn. Tholung cu zei ruang dah kan tahchunh a ti le minung tampi an chim tawnmi cu tholung cu cungsan an i cuh an ti. Tholung ek in tholung cu heh tiah cungsan an i cuh an ti le a si lo. Cungsan zong cu kan thei lo tholung khi an va phul sup so le a cheu cung an kai a cheu tang an tla le si ko. Zei ruang dah minung tholung a kan tahchunh? Tholung cu a thu a maanmi le fihnungmi lawng lawng an duh. Tholung te cangcel te nih cun mu a thu a maanmi tang um lalak kha lak i um hi an duh. Va si ko seh law mu tholung khi rawl hrawn hei sawm hna hmanh u. Tholung zariat thawng khi va lau law plastic te khumh hna law thi lo ding in rawl hrawn sawm hna u. Cabuai ah a laifang bak ah ek pakan chio. A sir ah khan ar sakio te pawl, vok sakio te pawl, caw sakio te pawl, ar kio te pawl chia hmanh u. Minute pakul 30 kar ngam hmanh u. Tholung kha khoi khan kal la. Ar san tel la lo, nga san tel la lo, caw san tel la lo. Ek pakan an i bur vial la. Minung nih vawlei siṭal kan duh tuk le vawlei nuamhnak kan duh tuk ahcun tholung nun a ngeimi kan si. Cangcel nun a ngeimi kan si. Cangcel cu non ṭhatnak ah ek tang ah um an duh. Cangcel khi va la hna u law aw. Hotel ṭha cem ah khin ihkhun ah va ihter hna u. Zihmui va kah piak hna u. Holh thiam hna seh an in pamh hna la. Ka duh lo an ti ko la. Vancung hna kan pei minung nih hin vawlei kan i thim deuh cu. Thiannak hna kan pei thurnak kan i thim deuh cu. Cu ruangah tholung le cangcel bantuk tiah a kan tinak a si. Pathumnak zeitindah Pathian nih a kan hmuh rih? Kan ṭhat lio cim zong hi zeihmanh lo bak ah tahchun kan Lai Baibal ca Salm 35 na rel ahcun khati theng rai ṭial la lo a hrelh sual caah a si la le Salm 39 a hme panganak te kha ka van rel la cun ka van peh te hmanh la Salm 39 a hme panga zeitindah Bible nih a ti? Ka nunnak hi zabok can men ah na ser i nang na mit ah cun ka nun chung hi zei kal lo te bantuk a si ko. Minung hi vei khat thaw chem tluk men an si taktak ko tiin a donghter. Bible Mirang Bible Hebrew Bible kan zoh tikah zeitindah ti ti ahcun minung an ṭhat lio cem zong hi pakpalawng a si ko a ti. Mirang holh cun man at his best state is nothing. Lumi di ka lu i a ṭhut a ṭheih to zoh daw le a nat ṭah te te phiat ti ka si. Minung timi cu a minung sinak ah a ṭhat lio cem zong khi zeihmanh lo a si a ti caah khamhnak kong ah cun na ṭhat lio cem khi van kainak a si ruam lo, zeihmanh a si lo minung ṭhatnak cu. Minung hawi caah cun kan ṭhat cu a ṭha tuk nain van kainak ah cun a rak za nai sai lo. Na ṭhat lio cem bak zong khi zeihmanh lo na si. Cun ka van pe rih la palinak cuaithlai ah a tling lo tiin a kan hmuh. Cuaithlainak bak ah hin a tling lomi nan si a kan ti. Salm 62 a hme pakua mi vialte hi thaw bantuk menmen an si. A thi lio a thi khomi minung hi zeihmanh an man lo a ti ko. Cuai thlainak chungah chia hna u law zeihmanh an tlai lai lo. Thawnak man in an zaang deuh a va mak ve. Cu dawh na si cu hi dawh ka si cu. Bawipa kan neih lo ahcun Khrih kan co lo le kan ngeih lo ahcun hi bak hi kan si. Cuai thlainak i a tlai lomi bak kan si. Kan i ruah pal tuk kan nih cu van kai hna hi mu. Kan thi la le kan ṭhatnak le kan sualnak hi vanmi nih cuai ah an thlai la le kan ṭhatnak nih a lerh le van ah kan sualnak nih a lerh le hell ah kan ti cu. Cuai thlai um seh ahohmanh van kai ding kan um lo. Kan ṭhatnak le kan sualnak cu ai ai e nikhat i ṭhatnak pathum kan tuah hin sualnak ca tam tuk hme cu thinlung in kan sual, kan hmur in kan sual, kan mit in kan sual, kan kut in kan sual, a tam tuk, a tam tuk, hohmanh van kai ding kan um hnga lo. Nain van kai ding kan um. Zei ruangah? Sual man caah Jesuh Calvary tlang ai thlai caah kan ṭhatnak cu man bak a nei lo. Cuai thlainak ah thlai tikah a zeite hmanh a man lo. Hlan lio ah Salai Ram Hu te hna, Pu Biak Nawl te hna hi kanmah lei kap kan chim ahcun Sa Ṭial Uk te hna, Falam lei ah Doctor Thanei Fai te hna, hlaphuah tiammi kan ngeih hna hlan ah Falam peng, Halkha peng, Thantlang peng, Matu peng hlaphuah thiam bik cu Saza Bawi te rak si. Hlaphuah a rak i pal. Sualnak cuai thlai kong hi a rak i palh ve le hla a phuahmi a vai a dongh tiang ka sa la lo. A ṭha tuk an ti le khawmpi an rak rem le fast hna an pek hna. Zeitin dah a rak phuah hitin a ti cu sualnak cuai an thlai i kan sungh ah cun kan thlarau ar bong an vai te lai ai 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 ti le an thiam tuk an ti le an zapei hnei beng piak le fast laksawng na nei mu cu hlap hrok hrawl hlapak palawng biatak lei zoh ahcun zeihmanh a si lo. An hlarem lio zongah ka theih ka ngakchiat lio nawn te ah an vai biatak ngai le sualnak cu ei an thla i hlan lio kan pa le kan nu le pawl hlasak sa a ler tuk cu mu di nih hin sa huam lo. Sualnak cu ei an thla i kan sung ah cun an hei ti duh la lo. Sualnak cu ei ana thla i ya kan ah sung ah cun an hei ti thul la le fast hna hei hmuhnak a hmaan lo. Falam ah cu kong ka chim ciammam le pumhrian ah pakhat tu nih sapa na kut kan tlai lai ti pulpit cungah ka dir van ka tai keimah hi aw tuzan i hla na sakmi hla phuahtu bawitei a nupi ka si a van ti a si elok he biarian ka tirh cang lai te ka ti nain a rak fim tuk ve aw sa kan pa sa bawitei zong kha aw a thih lai te a hrin ṭhan ve le aw khamhnak a co ta van ti cun kai nuam tuk ṭha a rak i phuah pal kan i ruah pal cuai thlai cu seh law ho hmanh van kai ding kan um lo. Cuai thlai tikah a tling lomi lawng te kan si. Cun zeitindah Pathian nih a kan hmuh rih ka chim cang hi cu sau chim awk um lo. Kan ke in kan lu tiang hmai a khatmi a kan ti bakmi kan si. Isaiah pakhat a hme panga paruk zan khat ah ka chim cang ka nolh ti lai lo. Pasarihnak zeitindah kan hmuh rih lungthin a zer tukmi a kan ti. Jeremiah kan hlei sarih a hme pakua milu lungthin cu a zer tuk damh khawh ti lio tiang a zaw a ti. A zer tuk hringhran. Kan thinlung a zer zong Pathian nih a tah. Thinlung tahtu thinlung zetu hi Pathian a si. Kan thinlung zoh tikah ahohmanh a zer lomi kan um lo. Mi vom kah ruang hna pei kan thin a hun khawh cu. Atu ah a ka chimtu pa ka nau pa ka fapa Australia um cang a rak ka chim. An khua min ka chim la lo. Ka pa phung chim tikah chim te a ti. Ka chim la hitin kan khua hin ram an riak le pakhat pa nih vom lianpi ka ti cu. Vom pia kah le khualu lai ah meithal an puah tlang tlerh kan ti cucu sahrang salian an kah paoh ah tlang an tlerh. Kha tikah thawngpang a leng an khua amah nih vom lianpi a kah an van ti. Cu lio ah cun khualai nawn ah hin tarpa kha an leng tung le an ṭhu tung. Kha tik inn neitu pa tarpa thin hung a va poi dah. Ziah ka pu a poi ti nan hrut tuk. A vom kah mi a lenh tuk i a hnit hna thong sawm sri hna zuar sual ahcun caan phio a cawk la le an ngai dih in ka ṭheh la le caan phio a cih la Kan nih inn vial ngai dih in an nih inn vial caan phio in duh bak hlah, duh bak hlah hei ti cu. Cucu kan lungthin si, ani ca chim ca si. Nang le kei cu kan chim lo ca si. Kan lungthin cu a zir tuk, a zir tuk. Ka tlanval dengmang ah khawm kan rak zawh le zong te ah Peter Van Hnuai Chum a pa len ah kan rak tlung. A pa nih nga tampi a tlaih. A thaw tuk. Zanriah kan ei. Tlangpi ei cak cem ka ṭang he kan tlung ṭi. Kan li hna ei pawng thum i dih mi pa. Kan khan ei ah an nu nih kan chap rih la ti le kai za cang a ti. Ka thin rak hung tuk. Rawl chap ka duh tuk nain. Amah hmanh i chap ngam lo, ai chap lo ahcun ka ti le kai chap ngam lo. Ka thin hung tuk. A thaizing kan ei rih. Nga cu an kan pek rih. A thaw tuk. Pe an cawh chih. Zan in khua ka ruat ai ce na ti lo. Thaizing cu ka duh lo ti zong cu ka duh ka ti la ka ti. A taktak kan van ei le kan lo kan chap rih la a van ti le kai za ti nolh. Ka fa nangmah ti ka nu ka duh ko ka ti. Mifim kan ti cu ka lu ti a bak van ka chap. Kai ei le khim hiar ban hlan ah a ṭawh chunchaw kan ronh ngasa he behrum he a cawh cawh le a rek a rek le lian pin chunchaw kan pek. Nang in chunchaw keng maw vom hau khum ah va ei u a ti. Ka zal ah kai san. Kan kal le chunchaw kan ei lai vom hau vom hau khum khua kan luh lai bak ah ka ṭang tlangpi ei cak cem nih cun ṭhio te kei cu aw zahan zan zong tu zing zong rawl chap ka duh tuk nain ka duh lo tiah ka ti ka ning a zak le ka rawl ṭam tuk le chunchaw kha cu aw keimah lawng nih ka ei la le nang cu aw nu chunchaw i bawm a ka ti. Atu tiang kai cin lo. A rak zir tuk. Kan lungthin nih a duhmi dawh kan duh lo ti kan hman cu. Kan zer tuk cu. Nan si cio ko kha, kan si cio ko kha. Cucaah cun lungthin a zermi dam khawh ti lio tiang an lungthin a zaw a zermi tiah Pathian nih hin an hmuh, a ka hmuh. Cun pariatnak ṭhatlonak tuah kho lo bak na kan hmuh. Jeremiah 13 a hme 23 nai man ah cun van rel te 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 u. Jeremiah 13 a hme 23 keimah nih ka van rel ta la le nanmah te zong rel la a tang kha va rin te u. Jeremiah 13 23 Ethiopia mi nih a cuar kha ai thlen khawh maw? Cakei nih tah a ṭhial kha ai thlen khawh maw? I thleng, i thleng kho hna sehlaw cu nannih ṭhat lonak dah ti lo zeidang tuah a thiam lomi zong nih hin ṭhatnak kha nan tuah ve hnga. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ṭhan seh. Fale hna, nau le hna, Bawipa nih zeitindah kan hmuh? Minung cu ṭhatnak tuah an duh zongah an tuah kho bal la lo tiah kan hmuh. Cakei nih a ṭial ai thleng kho bal lo. Ethiopia timi cu minak mi nih an pum an ngoter kho lo. Zeiti hmanh in an varter kho lo. Cakei nih a ṭial aa thlen kho lo bantuk le Ethiopia minak mi nih an pumsa an vuanak mi an thlen khawh lo bantukin minung a simi paoh nih hin ṭhatnak hi tlamtling tein kan tuah kho ve lo hrim hrim ti hi kan fiannak hnga ding ah hin atu zongah van chap ka duh rihmi a si. Cun kha pakuanak ek hmunthur a kan ti bak ko. Ek ti zong a leh khawh, hmunthur ti zong a leh khawh. Ezekiel 22 a hme 18, Salm 119 a hme 119. Mirang holh ahcun Ezekiel 22 a hme 18 khi dross a ti. Israel Pathian nih ti ko. Kei ka ca cun nannih cu hmunthur bantuk, hnawmpon bantuk nan si a ti. Hlan lio Mizo holh nih cun ek ti bak na le ek chia mei in ni a ti. Ek bak ah dawh kan tahchunh cu minung hi a mak tuk. Ka pianthar hlan deuh ah hin mitcaw pa nih a rak kan cawnpiak than tlang ah bia kan hal. Hang ka let u a ti. Zeitin thla van kan hal. Vuan thok bawipa ek maw ek a si deuh pia ta ek a ti. An ni rui mai. Ziah hme cu bantuk bia kan hal hnga ka ti. An let lo. Amah nih van chimmi cu vuan thok ek le lothlo pa ek cu ek a si cio cio ko. Thlantlang khua i a ti ko. Khrihfa pa nu upa ka si ai timi ka fel ka ding ka ṭha ai timi hi ek khi va si u law ek tung tu duo pura ek bantuk nan si le thlantlang i zuzuar le zuding le lan te hna hi chungtlik ek bantuk an si nain ek inn pakhat ah an i tong ṭhiam ṭhiam nan hrin ṭhan lo ahcun hell ram ah nan i tong te la ek dawh nan si ko cu Mizo holh ah cun a ti le Ezekiel 22 a hme 18 ti hi a rak thei lo a bia cu a theih khoi hme um hnga o ka ti le a netnak pi pastor ka tuan hnu lawng ah ka rel le ka theih Mizo holh ah ek chia ai ti tak tuzan cu tuzan cu ka bia ngai mi hna Na hrin ṭhan lo bang ahcun Pathian nih hin ek bantuk vancung chiah awk tlak lo hmunthur bantuk ah a kan chiahmi kan si. Bible ca nih cun hmunthur a ti. Dross ti zongah Mirang holh in an leh. Hmun cheu ahcun scum ti zongah a leh. Atu lio i an uar bikmi Bible ca nih cun trash a ti. Hnawm chung i hnawm bur chung i khumhmi hnawm khi trash ti si. Cu bantuk cio kan si. Minung hi Bawipa hmai ah zeite hmanh kan rak si lo ti hi i fiang hna si. Cun pahranak uico le vok he tahchunhmi kan si. Peter kuat hnih a ngan pahnih a hme 24 ka nolh lai. Peter cakuat pahnihnak a ngan pahnih a hme 24 ahcun hrin ṭhan lomi dirhmun cu uico a luak a ei ṭhanmi bantuk le vok mu hnawm lakah bual lakah ai bualmi bantuk ahin a kan tahchunhmi kan si. Uico bantuk, vok bantuk. Biathlam 22 hlei nga cun uico bantuk a simi minung hna cu khuapi chungah an lut la lo a ti. Uico taktak nan si a kan tinak a si lo. Uico nih cun luak ei ngam bantukin a luak cia zong ei bantukin minung nih hin sualnak hi kan tuah ban kan tuah lengmang uico zia kan nei. Vok nawn nawn thlek a hmuh ahcun cerhnawm a hmuh ahcun ai bolh lengmang bantuk hin minung cu cu bantuk minung kan si lo. Uico bantuk, vok bantuk hna na kan tahchun. Minung dirhmun ziaza hi cu bantuk ahcun Pathian nih a tahchun le cuticun a kan hmuh tawn. Mah le mah i hmuh lo ahhin cun aw a poi tu. Bianabian ka donghter lai. Luzi chun ka rak kal lio ahhin inn le khawngṭai ah kan rak kal. Veikhat an kan dirter le doctor pawl an i tlar. An kan tlarter le durbing timi anu ci hman piong khin tin kan bihter. Kan bih le vei ah hi kan pakan pakhat an hmuh an chiah hi ka hin a hman bilu bantuk kan chiah. Kan zoh zeitel nan hmu maw ti kan hmu lo. Khan kan van bih le ti bak cu a chungah hin rungrul fa tete an tam tuk. Kan bih dih hnu khan sawan pa dei bia chim cu kha luji chun mong me miak khmia a van ti ko luji chun nungak tlangval pawl ti nan bih mi kha ai khat bak mi ti a si. Nan mit sawh i nan zoh ahcun a thiang ko kha aw inn le ti hi inn le ti kan in bihter hna ti. Cun pin lei zong kha dur bing in nan van bih ahcun a chung ah zeithla nan hmuh a ti le kei cu ka holh lo. Kawl holh cu ka thiam set lo le ka aw hna tan pi lo ka holh ngam lo. E pu kong roi pu kong roi yun sa kong roi kan hmuh tiah nu he pa he an au si. Hi ka i luzi chun sakhan nan um chungah inn le tihring ma ding lai ci nan chung an tlik hna la le thih khawh si. A chungah hin a hnawm tam tuk a ti. Ka hrin ṭhan hnu ka lung a pem tuk. Aw Pathian mit ah hin cun minung a ṭhacem kan timi hi ek bantuk dah mu kan si, hmunthur bantuk dah kan rak si ka ti. Ek cu aw pungsan pali a ngei. Ek tung ta duau, zuzu ek, meheh ek bantuk i ṭhaṭholh bantuk i a pum lelte mi ek, chungtlik ek in phunli in pungsan a nei. A zeidah a then ol bik tiah cun chungtlik ek te hna cu thin ol te ko. Ki kan toih ahcun zur an ti le an lan. Ṭhaṭholh bantuk ek pum tete zong hmun phian an phian le chim an ngai ngai an ril liahmah le awng in an i tenh lan tla diahmah ko. Ek tung te duo hi a thin har cem. Biatak te i ṭuang a tlak ahcun ke hnai he tiah buri i dat puan chia dat tak in dur a hau. Vawlei cungah hin ka ding ka ṭha ai timi pawl hi an hrin ṭhan har. Misual cu misual ka si ti le khan ol te le khati khan an hrin ṭhan ol te tawn. Kei hrin ṭhannak dingah biatak te i mu a ka tiltu le a ka namtu cu hramhnin cawnpiakmi ek nan si a timi nih hin ka lung ha ka tong tuk le pei. Cu hnu thla thum ah ka hrin ṭhan cu aw zu ka ding lo, phe kai kap lo, miding fel i ka rak ka ruah, a zeihmanh ka rak si lo dah mu ka timi te hi a ka bawmtu si. Tuzan caan ah mihrin ṭhan lo cu hiti hi bak hin Pathian nih a kan hmu timi hi zan hnihnak ah kan chim khawhmi siseh, hi biathiang biatak a theimi vialte hna nan dihlak Pathian nih nan si a kan ti ning kan si kan ti khawhnak kha le Pathian nih a kan hmuh ning bantukin kan i hmuh khawh ve nak hnga ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thaizan zongah kan peh ṭhan rih lai i rak ngai hram ṭhan u tiah Jesuh Khrih min in kan sawm duh rih hna.